Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Horas marihita saluhuna. Kuriane tuhata, tapok kama parminggota di bagasan manukuton, martang yang mahita. Amen. Tapu jemaat tuhata siap buku ede nomor 578. Mar hite-hite guarni di bata ama, do guarni anak Tuhan Yesus Kristus, do guarni ton di perbadia, nama no palange do tanoon. Amen. Madok maulate mahamu diamai, na mangarorohita sian gonggoman ni haholomon, jala pausaton na hita tu bagasan harazaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, kodo panodang nasitong, nama nodangi ganuk jolmana di pertibion, Sodako mabuhim tuhami, jala perbadiai marohanami, asa hutadahami, dalan hanguluan marhite-hitei, tai rajai mahami, asa unang manibil hami siat dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patotong mahami, marhapersean tuho, marhite-hite, tod di perbadia. Amin.
Tapi gema pati ni debata ima pati paunopon do lapatanna. Pati paunopon unang ho mamono lapatanna odo. Ikon dihawiari rohata debata jala ikon holong rohata di bana asa unang hita olo mabahen sai itu nasa na mangulu ikon roha pangulu do rohata di nasa na mangulu songoni mapati dihita sadarion atong rak mangidogogo mahita sian tuhatal asa dipargogoi hita lang mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na bartu pati mi amen. Tatopo timado satta nagudangi tu debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami hupar hututuhami jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausan nami nagudangi di zolom tatap hami marhite-hite asine roham jala sesama dosa nami saluhuna asa makokop anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Tapi kema baga-baga tarengok tuhasasani dosata. Songonon dohatani Tuhan Jehova. Nunga diarsaki ho ahu marhite-hite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite-hite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri menyelesaikan akka pangalausionmu. Akka nadi hadirokku jala dang be upaingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Astro aku sirutu
pistel dihita di manogoton ima dari anak sian jasaya onom aya sia rodi aya saputol tajahama marsika soreng. Jadi dok ibana ma laho maho jala dok ma tu bangsaon sai manangi-nangi mahamu alai unang atu sihamu sai idahamu ma alai unang manaddahamu. Patakam marohan bangsaon jala mimori pinggol nasida jala pitungi mata nasida asa unang marnida mata nasida manang marbinege pinggol nasida manang mangatusi roha nasida jala unang muba manang haru. Jadi ini kuma sadia lelengon ale Tuhan jadi ini nama pai matarulang akka huta nasuada marisi jala akka bangso na marisi jolma jala tarulang tanoi gabe haholonganan. Ai pada on di Jehovah ma akka jolmai gabe lasin tutu pasitongaan di tanah. Alai tading dope di bagasan sapersapuluh nang akai seperhonot tado songon hau tusam jala songon hariara namartuko di tatabana bohina nabadia di tukonai ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jalan nopiapsa amen. Tidakon maha porseau tai songon nahin tidakon ni dongata sa porsean di sadok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman natini buhon ni si Maria naga gawea siaton di porbadia adorong sobubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni selatus na mate terpazal dua ibana di hau penorsilang na tua tu bonatoru dung ditanam na mula mangulu dari patoluhon
namanai tu surgo lahu tu siamun ni ubah namanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai memlas sogo totanon menghumi halak na menghulu do namate au persea di ton di porbadia jala adong dosa da huria na badia huria hatapan halak Kristen akan na badia dohok dia sesani dosa dohok dihatai na mandok mulak mengulu sokok daging ni halak nang mate dohok dia nguluan na sora sudah amin. Horas madihita saluhutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 6 Februari 2022. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan Sadarion Minggu 6 Februari 2022 di Patupa pukul 6 WIB, pukul 8 remaja, pukul 10 WIB, pukul 10 tolu WIB, pukul 10:30 WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatotuan. Sada daya tampung ni gereja holano 450 halak di Ganup Parmingguon. 2. Ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. 3. Andorang so masuk tu gereja jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguoni di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Partangyangan week. Rabu sia Februari 2022 pukul 10 sia WIB Patupaon ni Huriata do partangyangan week marhite Zoom ima sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa maddohoti partangyangani di bagas tabe. Parmingguan remaja. Minggu Sadarion 6 Februari 2022 pukul 8 WIB mula atama parmingguan remaja tatap muka di gereja dohot live streaming. Sude remaja ni Huriata dohot ruas HKBP Rawamangun asa mangarade ma maddohoti parmingguan remajai. Pandidion nabadia. Minggu 6 Februari 2022 pukul 10 WIB. Patupaon ni Huriata do pandidion tu poso-poso. Torop ni danak nama jalo pandidioni imali 15 halak. 7 bawa 8 berwa. Pembukaan kegiatan punguan manang kategorial. Mulai sada Februari 2022 sude aka kegiatan punguan manang kategorial mula atama. Alani di Ganup kategorial manang seksi manang punguan asa membahen daftar kegiatan jala dikoordinasi honma tu Ganup Dewanna asaboi dengan merdalan sude akau lauta hombar tu naung niatur hon ni Huriata. Sude punguan kategorial asa mangalapor hon tu seksi. Dungi di pasahat ma tu dewan asaboi di bawaan tu rapot koordinasi dohot sermon parhalado. Dompet dana pensiun gerakan
Rp1.000 sadari. Hobar tu surat eporus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari nalaho manggarar kewajibata tu dana pensiun HKBP. Alani mardongan serep niroha tu sude ruas nihuriata HKBP Rawamangun asa parsidohot mendukung gerakan Rp1.000 ganopari jala tapasahat ma 365.000 per tahun per keluarga. Mauliate di pasahat tu sude ruas nihuriata naung dohot mendukung gerakan Rp1.000 sadarion. Dewan Marturia Seksi Sending. Dewan Marturia Seksi Sending mengundang sude ruas nihuriata dohot parhalado asa maddohoti acara doa malam bersama di masa pandemi COVID-19. Ima nani patupa secara online marhite Zoom meeting gereja. Ima hari Senin 7 Februari 2022 pukul 20 WIB. Rap martangiang mahita jala tapangido ma tutuhata asa margogo hita mangalo akka sahit. Diaka ruasta namar sahit asa dilehon hamalumon nasian tuhata. Ruas nataba. Tajalo do gabe ruas na baru sahalak ama Ima Rifki Johansen Sitorus SH Rosian HKBP Resort Kebayoran Baru Jakarta Selatan. Alamat Jalan Janur Hijau 5 Blok TL 2 nomor 19 Kelapa Gading Jakarta Utara Wik Kelapa Gading. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ni huriata. Tikting naeng marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma Bertus marudut uli simanulang. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang. Anak ni amata Herlinus simanulang. Tubuh ni inata Hotnida boru sialoho. Dohot oroanna Ria Margareta boru siahaan. Ruas ni HKBP Resort Setia Mekar Bekasi. Boru ni amata perlindungan siahaan. Tubuh ni inata Ruspatio boru Tapubolon. Pamasumasuon hari Sabtu 12 Februari 2022 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun Jakarta Timur. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding. Nadiari Senin 31 Januari 2022 nunga jumolo monding sahalak ama ruas nihuriata. James Edison Situmorang. Umur 66 tahun. Hinabaluhon ni inata bunga boru manulang. Alamat Jalan Gading Raya nomor 14 RT 03 RW 013 Pisangan Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Raya. Tuudean hari Rabu 2 Februari 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si taononi. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka si potu paota bahen sangap di gowarna.
Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Horas Madita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na bolas merminggu di bagas joroni Tuhata. Songonima nang hamuaka manami na tongon marminggu di jabu nabi. Alai tungapala sumurung ma tuaka perhaladu ruas na tongon isolasi mandiri di tongani bagas tabi nang namadohoti permingguan di rumah sakit. Tabi tangiang sian sudi pedita perhaladu ni huriata anggiat di pasu-pasu Tuhata. Selamat hari Minggu madihita salutna. Marsaur maita dohata ni Tuhata sian Markus bidusada mamuka sian ayat 10 Rudi ayat 20. Dungi di namardalani bana di topi ni tau Galilea, di idama si Simon dohot si Andreas, dongan saaman si Simon, na sumapako jalana tu tawi, ay pajala do nasida. Jadi di dok Yesus ma tu nasida ihuton hamuma au. Baino kuro hamu si jala jolma. Pitor ditarikon nasida majalai laos mangihutoni bana. Jadi dung dumao otik didalani siani di idama si Jakobus anak ni si Zebedeus doho si Yohanes dongan nasa amai di bagasa parauro nang nasida pature-tureho jala nasida dungi manigor di juma nasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi
rap dohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana ima sahana. Huriani tuhata mula dohita muse marukil ala ni pangotak ni Omikronon. Jalanunga daw tumibo ang kana siya bulan onom na salpu. Alay hirana tabado posnerohata aladung vaksin hita jala prokes dohot lanaka nasingi. Di pada Tuhan maka sahih syakita saluna jala margogoma akka mudarta sibukta todita mangalo nasaragam ni sahiti alai kotonggo pesude hita marprokesa denggan-dengganna suatu ngadong na leba diaka perpumuata ausad diri sipataro neng itorgomo suhaul malo pazupa hita sama hita alai alan ni situasyon nak pesrelingo sipata masih jalanga kita buti nenget alai mulai sonari suku mazo masih jalangan salam sehat kita songonon akamangin angate sopola mangorui las nerohata diaka persaurata alai nak pesongoni pangotak ngi Omikroni di judewata hita di bagasan minggu sadarion asai kotok tong mangihutot tuhata Tuhan Yesus so datung alani namaol namasa sahit gabi macohot tita manghuton ibana alai gariade di juru hita nang di mingguon gabi si hutot Yesus na tutu si tutu idot tamai jolo siapa juo ni Tuhan Yesus tuak kasih sian na perzulu adong dua gelombang nakaning molo tapamana di Markuson perzulu mei si Simon doho si Andreas. Dungi tahap peduahon si Jakobus dohot si Yohanes. Adong sauti bedani perjuoni. Tu si Simon dohot si Andreason di jo Tuhan Yesus na sidataga memulai ulona. Di bonani ulauni. Alai molo si Jakobus doho si Yohanes di jo Tuhan Yesus dukon mangula-ulona bahkan nunga sedang pature-turehon jalana. Jala outsuran no tazaha ayat na paralel tu si ima Lukas 5 sesiani di pabua di sinunga tongon berlabuh paraunai lapatan na nunga say ulonai nunga turun na sidatu darat dia malapatan na nakamang perjulu di jo na sida dorak soma mulai ulona dungi adong mamuse di tonga-tongan ni na sedang mangulahon akka ulona jala adong muse di jo dukon sikop diula akka ulona lapatan na bodo tuhata Tuhan Yesus majauhita di bonana di tonga-tongan yakka pertikiata dulota bahkan boy misalnya dung tapauzung ulotai misalnya dung peciun gabelam ringgas merdiakuni dung la peciun gabelam burju merkur dung la peciun di ujungnya gabelam ringgas manopot akka dongan jala memang ditiki ro namarsagi yakka talenta di dok Tuhan Yesus do na sarupa do na ro pukul sia do pukul 12 do pukul 5 botari dus dupana atik pe molo di perhalado di hasit tuaun hurok
Dominga do naro pukul 5 mang na pukul sia na pala pukul 5 botari. Ayang godung goroy man na pukul 5 botari, terpasu-pasu wedan non Petro mangaradi lao peciun nama. Lapatan na siya segi ulaon, produktivitasi jauh lebih bagus bila kita hadir pada awalnya. Dungiro Tuhan Yesus matua kasih sarana parzolo romahamu ihutok kamu maaw. Naeng bahanok kumahamu gaya si zala zolma. Tu si Jakobus do si Andreas pesongoni do idok dungi itor ditadik komain na natoras na si Sibideus dohot akka na mangula di tonga-tonga ni ulaud na. Dia masih berengot teson, siya gelombang na perzulo, itor di huton, na padua hope ditadikon na tua-tua na doh jalana dungi di huton. Molo secara sederhana lapatan yon hamunak kadamang, nang hita mangihutot tuhatai, sopola magudaku akka neko-neko. Sopola magudaku akka pemikirio sahat tu benua gijang, ujung habis partikian. Halai riko rohana bulus na spontan laho mengihuton tuhata Tuhan Yesus. Bayanok kumahamu gawe si jala dekke muba gawe si jala zolma. From the fisher of fish to be the fisher of men. Aha beda na horoa. Si jala dekke tu si jala zolmau. Tetu tabo todo molo si jala dekke takupon na dekke na ilaho panganon na narikot tuibana. Alai molo si jala zolma dilului zolma dang narikot tuibana. Alai narikot tuhara jauni debatar. Dungi molo si jala dekke jalaon na dekke na mangulu. Dungi mate madekkeo na sabuy panganon. Alay molo si jala zolma, ima madjo nang mate di bagasad dosa. Asa gabi mangulum se di bagasan asin rohani tuhatay. Hamunak kadamang doho day nang sipata, boydo suku-sukun turoha. Buasa polai ko naka perdekke jowon ni tuhata Yesus gabi sisiana. Hape sa sitongan yan anggo sehari-hari dang adang pola so malhalahon mangatu si bagas taringot tu bibeli do barita nauli. Buasa dang tu sinagoge hulay Tuhan Yesus mengalului akan ang somal. Akan ang berpendidikan, akan ang mampu, dolan akan asing. Zolmanahina dipakai debata, laho mangulaho nakkaulaon, nabalga. Angko na umangat sa sitonga parzolo ima, sudedo zolma arga di jolo ni debata. Alai khusus tu akan meti rodo tuhata Tuhan Yesus pahitsaton harga diri na martabat na asa gabi tibu jala gabi arka. Dan adang jol mana met doh na liana sorga di jolo ni debata. Di bayani melutung adong pesipata hita pakilalata met. Manang merasa hina dangarga di juluni zolma alai sotung lupa hitang gori debata harga do hita. Mula dong pemisala siya kita tarela pamet dongan na mabain hurang arga dongan na alai sotung lupa hita debata arga do dibana dipahitsat dipahe. Isi manuang sakita merasa ya met pakilalan na matsauli trupukon mengangkat
pos nerohatta argatta di juluni tuhatta perdenggan basai. Bahasa ka perdekke di jo perzulo anggona boy tiopotasiani ima nak pemet ulaun yaka perdekke alai pekerja tangguh donasida, pekerja keras, walaupun dalam pekerjaannya sebagai nelayan. Yang gohita yang kantor adong go shifta jam 1 jam 12 dungi istirahat. Tapi nelayan tidak ada shift kerjanya. Molohita karejo boido misalnya siang ala yang go malam istirahat, ala yang go nelayan bahkan malam zut ikut dipakai memakai tikina dumenggan lahu manggula ulaun. Dipakai Tuhan Yesus akka perdeke pelayan yang tangguh dan bekerja keras donganna mangulahon akka ulau merbarita dauli. Dungina paduahon dipilit akka sisiani ala nunga somal nasida bekerja sebagai tim. Menguduti akaulauna di bagasan hasadaun. Ayang goma siwar rohana doaka perdekeon tiki merdeke tu laut tu zala. Holana fokus tu dekei. Dang dohot maparrohaon akka angin. Obak lo lan nasing ba buido nasida manoknong di tonga-tonga ni lauti. Jadi kerjasama sebagai tim, Tuhan juga pakai dari para nelayan untuk menjadi murid-murid Yesus. Dan gawe manongnong. Apalagi nak kanidok di Sod di Galilea nakpe dan apala begitu luasna. Tapi Danau Genesaret, Danau Galilea terkenal juga dengan angin sakalnya. Nabui memutar di bagasan lauti, laos, manongnong. Alayadong go sadanari nilai-nilai etos na luar biasa siya nelayan. Ima hasabaronna, habengetonna, mangulahon ulaun nai. Melaka mata nasomal memancing deke ba ujian na paling tibu di bana hasabaronna. Buidu di bana hudul di sada tempati semanugu sahatuarian nak sudapot deke na holap pay may mahon pakurbi ni hailaw. Dia butuh kesabaran. Meski hanya satu mungkin yang dia dapat peroleh saat itu, tetapi dia merasa bersuka cita. Hirana bolong sudi halu jauna manipat piga-piga jom, atik penang luja ibana liling, alayala sabar ibana gabe lasrohana nak peluja ibana mangulahu nakka ulaun nai. Huriani tuhata di jauh debatan yang hita gabe si hutot tuhata Tuhan Yesus. Di tonga-tongan ni pangotak ni kofiton. Lubis ya nak kasih siani gabe akan naparroha tangguh bekerja keras. Yang gua naking mulo merminggu sadarion dang roy berazol merminggu ngendar haku menanatuare. Jalan nunga taparadi, gubudang permingguta live streaming, mulai sadarion, naka pertanyaan, naka kategorial, do lain-lain. Iban na betul-betul nama manoktong rohamuna, marsihohot, memiliki hati yang sungguh, bertekad dan komitmen menjaga kesehatan, tapi juga tetap ikut beribadah. Hamuna kadamang dohot dainang. Mangihutot tuhata Tuhan Yesus
di tengah-tengah ni pangotak ni covidon membutuhkan kesetiaan, kesabaran seperti para murid dalam teks yang kita baca. Jala memang didokor akan sitik kina mardalani tu hatta Yesus tu danau Galilea manang danau Genesaret didokor di Injil Lukas torop di si ragam niaka deke. Tua tu sata manuang di zaman si sonarion di zaman modernon dekeo doa biru-biru ni tu hatai. Nama ragam jenisna, nama ragam ukuranna, balgana, metna, doh ragam akka pangalahona. Iban na ipakke marhite-hite jala, lapatanna doho dohita kana manghutot Tuhan Yesus. Dipakke debata perhitianna, mamakulingi ragam nyaka hazol maon di tonga-tonga ni hasyanganon. Gabe sada hasadaun naso tersirang. Ragamnya latar belakang, ragam suku, bangsa, bahasa, doh status sosial na berbeda-beda. Nah gabe sada rumah tangga di harajaun di debata, family day. Tentu melo setia hita di si pararon di debata doaka ulota. Bahkan doti tagabe sisian ni Tuhan Yesus na mangihutto ni bana. Sudiru hitan wang dibagas joroon. Nang na dijabut tabipe marhite live streaming dipakai debatado gabe si jala jolma. Si jala jolma tu na humaliangta na berbeda sukuna, berbeda kamana, berbeda budayana. Memaritahun hatan debata, memancarkan kasih Tuhan lewat perbuatan kita, lewat kata-kata kita yang memberkati. Merhiti-hiti do hita laho majala jala gabe si jala jolma di tengah-tengah ningolutta si ganopari. Hamunak kadamang doh dainang memang meragam do tipe-tipe ni kasih sianon satokir rupani. Onom sian sisa 12 halahi ima pardeke. Asing ginawa pak naking ima dohot si Bartolomeus dohot si Filipus. Onom mai memang baru pesian profesi na meragam. Antara lain si Matius pemungut cukai. Pekerja kapal marupane. Dungi si Thomas seorang yang intelektual. Sampai soporsei mana molo sojoloi bereng bugang ni tuhata Tuhan Yesus. Doh raga maka na asing. Si Judas pe sebagai seorang pengusaha kemungkinan seorang bendaharawan dipakai debata. Alahi ada dong suku-sukun di sekolah minggu tiki tiba mengajar sekolah minggu. Amang, kenapa Tuhan Yesus masih mau pakai si Judas ini menjadi muridnya? Padahal dia sudah tahu ke depan bahwa dia juga ikut mengkhianati dia. Aimol mah mengalusio nate. Alahi aha mau dok tiki. Batong gue pakai Tuhan Yesus nak pesongo si Judas on. Asa kita juga berdoa. Manakala ada orang seperti itu, kita juga turut berdoa supaya kita kuat, supaya kita tidak terpengaruh oleh sikap dari mereka. Hamunak kadamang doho dainang orang-orang biasa dipakai Tuhan sebagai pengikutnya untuk mengerjakan hal-hal yang besar. Dodo umarga dituhatai. Zolmana biasa-biasa pakaianna alai burzu berpangalaho. Burzu martuhan. Burzu apa dinggan. Daripada pakaianna necis mentreng rupani hape tangga dong songoni pangalaho.
Berbahagialah juga anak-anak Tuhan, meskipun pakaianmu mungkin sederhana, wajahmu sederhana, tetapi di kantor engkau bekerja dengan tuntas. Sehingga memberikan kinerja yang baik kepada majikan atau perusahaan. Daripada tol desina, HP saya DP daksai ulaun nadi ula. Ini keteladanan sekaligus kritik melalui pemilihan Yesus kepada para murid yang memakai orang-orang sederhana untuk pekerjaan yang besar. Daripada orang-orang besar tapi tidak bisa mengerjakan hal-hal yang kadang kecil pun tidak begitu berharga di mata Tuhan. Hamunaka manami doho tinanami nangpe maol pangotak ngi koviton alai hok mahita mangihutot tuhata. Nangpe mebiar hita mungkin merdalan manang di dopa maretata umur ono 10 tahun tugijang udang majo haruar alai posrohata margugudo huasun ita hata laho mangalinggomi hita alai tong majamot tita tong ma hot tita diaka prokes jala tajamot tonang hahi pasota ditongani namaol situasi covidon di jauh debatado unang sumurut tita lau mangihutto nibana mangulahon nahobar tulomone roana margugo mahita salu nakamanginang di tonga-tonga ni ulaun, di tonga ni keluarga, doh di sadok gulmit ni ngoluta, martang yang maita. Puji-pujian mauliate mahusobahok kami, tuzuloma di Tuhan. Nang pelomos rohanami di pangotak ni COVID lububi varian Omicron, na matsay rongom di tonga-tonga ni nahumaliak kami. Alay di juhoro hami Tuhan. Na gabi toktong si hutoko, jala gabi si siamu. Dadaholam manghutok ko sabing. Alay songon si Simon, si Andreas, si Jakub, si Johannes. Di Juho asa gabi si jala jolma. Halidi bata jahuba muluh padu muhami tu pangotak ni COVID 10 siya lububi varian Omicronon. Sa ilehom ma pangatusyon na baru dihami. Lububi pangatusyon kaporasyon nami. Asa marsihohot tami gabi si hutoko. Di tonga-tonga ni ngulu na maol ala ni pangotak ni COVID na hirana mula musesongonak kana perzului. So tung ala ni pangotak ni COVID na matsay balga situtuon gawe sumurut tami mangihutok ko gariada songon si Jakopi ikol lamar siranggut tami mangaranggut toko mangaranggut tok katam mangaranggut ton asini roham jala hudok kami di bagasak kaporsion nami nasotupa peluauku ho Tuhan so jolo di pasu-pasu ho hami lubisian ido parjom tuak kasih siamu na parjolui dada hola mangi hutos sabing alai di dokoro muse gabe pakai omo para romu nasida sia si jala dekke gabe si jala jolma meluhu padu muhami no yang tuk ni nguru nami saunari dada holam mangihutok ko HP hami ditongan ni situasi nama Allah di jauho lain nang gabe si jala zolma hami anggo pikiran nami behama niat Tuhan ber nami maljala zolma di tonga-tonga ni situasi nama Allah alaina boydu itu pa benon nami
marhite-hite para sihohoton nami martuhan. Marhite-hite nama zamot to nakapakatayon nami. Siapa katayon nama murai gabe hata nama masu-masu. Ima hapataran ninguru nama zalazolma. Mamakulingi akadongan nami nasosa robang dohotami ragam suku bangso bahasa lam ukap rohanami di tonga-tonga ni masyarakat nama jemuk laho patuduhon bohi niha Kristenon di tonga-tonga ni na humaliak kami. Ali Tuhan hami do dipakeho sikak ni sisiamu akan perzului gabe si zalazolma di tonga-tonga ni zaman modernon. Di bahini pakai bahami Tuhan. Gabi bohim na marsinodang sumodakon Kristusi marhite-hite akka parange, marhite-hite akka pakatayon, marhite-hite ulaw na dinggan, marhite-hite na rama parrohahon dongan na humailiang diragam ni suku bangsa dohot akka status sosial na berbeda-beda. Ali di bata Jahoba, di tonga ni hamaolon ala ni pangotak ni COVID Omikronon. Di Johoro hami mangihut toko songon si Andreas si Simon. Dung di dok Tuhan Yesus ihutom maau dungi di ihuton nasida. Di John si Jakobus tohot si Yohanes dungi di ihuton nasida. Molo rimang-rimangi hamin yan ali Tuhan. Buiro hape songoni murana idaon nasida mangalakka mangihutot Tuhan Yesus. Jauh-jauh dot tuhami di tonga-tonga ni hamaulon ni kofiton. Asa bulus rohanami mangihutoko. Unang magudaku akka pertimbangan. Nabuhi mangabati hami martuhan. Alai patuzolohon pajom di hami. Pabuana jolana mudosudi akan narikok di hami laho mangulahon na khobar tulomon ni roham. Dada songon na nidok niaka torop jolma gaibe ditadiko si Jakobus o si Yohanes natorasna si Zebedeus dalahami pe dang nagabe manadikon zoum halaikon gabe parzulu si tutu hami makaholongi ho mangihutoko gariada ikolam sumurung nang holong rohanami marna tua-tua. Molo tutu si tutu hami mangihut toko. Dibahini padao pangatusion na lipi siyan hami. Dina dihutos si Jakobus si Yohanes. Gaibe ditadikon amana si Zebedeus. Dada nama dok tadikonon nama kanatorasna. Gariada. Molo lam tutu si tutu hami mangihuto Jesus ikol lam sumurung ma nang holong ni rohanami ditogani keluarga nang dinguru na marna tua-tua pe. Mauliate madiho ali Tuhan sai palua mahami sierragam ni sahid dinahumaliak kami. Tabai hagugun hahipason dot imunitas ni perdagingon nami. Jala har-hari akka sahid ni akka ruas ni huriam nang perhalaro natongon isolasi mandiri di tonga-tonga ni bagas nabi. Jala sudi hami ko bertakat mangaramot ton hahipason nami dot hahipason ni akka dongan. Asa gabi sibuan hamamalu pami jala unang gabi sibuan sahid di tonga-tonga ni paranguluan nami. Ali Tuhan apuli maruas ni huriam keluarga situmorang
na tongon marukil dia karendang salpu. Tabai gugunay baru doh pos ni roha. Lubobi hatam barita nau lima makulingi. Asa mucat akka godok ni roha sudisian keluarga. Gawe hiras ni roha manguloiho. Sunguni Tuhan akka dongan namin na tongod di bagasa parsahiton. Situ daulat sitopul Yohanes Leonata naritonang Irse Tampubulun Situ Atar Sitorus Fridolin Simanjuntak Grace Marsinta Tabunan Evangelis Turlina Borusianipar Amat Talubat Turuan Situa Herias Huta Barat, Herianti Huta Barat, Novida Simamora, Marsal Siagian, do sudina tongod dirawat pemulihan di Jabu, Rudi akan asohaguarak kami do penuaing di partikianon. Ape homa Tuhan tangamu na labo nagu huasoi. Mabukbut nasa sahit siapa matang nasi dabi. Sungoni manang kami natongon memuziguar mu di bagas gereja nang live streaming. Tu padong bedo akka hagalion ni pamatang nami ganuk. Alay pahisar mayali Tuhan. Di bagasan asido holong ni roham marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared maita memuji Tuhata khut pasahat peliata na di Jabu marhite kiuris na di gerejon marhite peliata tujulu mared maita. Ale de bata amanamina di Banua Gijang, oro harorwan ni saluhut silehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus.
kupasahat tami masyan na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parahasya kami pilihanon. Pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibi. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harazaumo, say saut malomo ni roham di banwa tongaon, tongon na di banwa gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapare, sesa madosa nami, tongopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangag. Dohot hagogu rodi di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Kurian itu hata, ada orang semula kita stokin, asa hula ke kami stokin nari taringot tu protokol kesehatan tak. Tetap pakai masker, cuci tangan di gereja ta, dungi menjauhi kerumunan, paling banyak sekarang jaga jarak. Kamangin angate, tetap hanya 2-1 bangku. Alai unang moru semangat tak, tetap semangat, Tuhan pasti akan memberkati kita. Kami Padita Perhalado sudah pelayan, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.